Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Jetek semua. Alhamdulillah kita bisa bertemu lagi. Pada kesempatan ini memang kedatangan lagi pasien ya. Dalam hal ini ya seperti biasa pengen di-upgrade ya biar performance si laptopnya itu lebih kencang ya. Kebetulan ketika Mang cek ternyata memorinya hanya 2 GB ya. Harddisknya itu memang 500 GB. Nanti kita ganti SSD yang 120 ya. Ini untuk mereknya itu adalah merek HP. Terus modelnya tuh 14G 102 AU ya, revisi 1 kalau nggak salah. Nah ini Bang sudah beli ya. Pertama SSD 120 GB. Yang kedua ini memori ya. Memori 8 GB ini. 8 GB. Oke ya. Nah untuk pendingin yang pertama yang mudah dulu ya. Nah nanti untuk hard disk Bang akan pakai caddy ini ya. Pakai caddy. Ini biar harddisk yang asalnya di dalam ini bisa dipakai lagi, bisa di datanya bisa dipakai lah untuk storage. Dan mungkin ada yang dikorbankan ya ini DPD-nya. Kebetulan ada DPD-nya, jadi ini akan dicabut, masukin caddy ya, pasang harddisk di sini, masukin caddy. Jadi si datanya itu masih bisa dipakai. Oke ya, kita ganti dulu yang gampang nih ya. Memori. Nah, ini memang kelemahan dari tipe ini, dia cuma satu ya, di slotnya itu. Biasanya kalau dua mudah ya, kita tinggal tambah. Tapi masalahnya ini hanya satu slot memorinya, jadi terpaksa Mang cabut. Yang dulunya ini hanya 2 GB nih ya. Mang cabut. Kita pasang memori yang baru ya. Nah, ini 8 GB ya. Memori yang baru 8 GB. Nah, udah ya. Kalau sudah seperti itu, ya kita nanti tinggal bongkar untuk masang SSD-nya ya. SSD beberapa bautnya harus dibuka di sini ya, ada di dalam juga nih. Pertama satu, jadi harus bongkar memori untuk ngebuka ini ya, bagian belakangnya gitu ya. Ini ya, terutama yang ini ya, karena nanti kita akan buka keyboard ya. Karena ini kalau yang THP tipe gini agak rumit. Ini ya, ini harus dibuka semua, termasuk baterai ya. Baterai kita buka juga. Nah ini kita buka ya, ini. Nah keyboard udah copot. Ini juga harus dibuka, ini untuk kabel ke power ke sini ya. Nah ini untuk mouse, kita buka juga, karena kita nanti akan bongkar ini ya. Bongkar baut ini ya, untuk membuka. Sama baut ini. Ada dua nih ya, baut kecil. Yang bekas CD-ROM, juga dibuka. Nah, kan udah copot ya. Nanti kita buka ini. Buka ini. Terus, kita kalau mau buka harddisk ini, kita buka ini juga nih. Ada baut di sini ya.
yang nutup si hard disk. Ini nih. Nah. Sama baut ini ya. Ya ini nih, buka ya. Ini ya memang tipe HP kayak gini lumayan rumit ya. Ini kita harus tahu. Nah, ini. Baru kalau sudah ini, kita cabut yang ini ya. Ini speaker nih nampaknya. Speaker, cabut. Sini nanti ada 2 baut nih. Ya. 2 baut yang untuk ngelock si hard disk. Kita buka juga. Nah, ini. Buka ya. Nah, ini baru si hard disk bisa dicabut. Nah. Karena ya ini masih dipakai ya. Dudukan hard disknya kita buka juga di sini nih. Nah, ini kita nanti akan masukkan ke caddy ke sini ya. Nah, ini jadi ke caddy ke sini. Nah, ini tinggal dibaut aja nanti dikunci. Ini hard disknya, SSD-nya kita akan pasang di sini ya nanti. Pasang dudukannya dulu. Dudukan SSD-nya. Nah, ini ya. Tinggal kita kunci lagi nih. Si dudukan hard disknya. Ini agak banyak baut yang harus dipasang ya, dibongkar dan dipasang. Jadi harus hati-hati. Takutnya salah malah rusak gitu ya. Nah, kalau udah ini kita pasang lagi si speakernya ya. Kita pasang juga ini USB ya. Colokan USB di sini. Ada dudukannya nih ya. Jadi nggak akan salah kayaknya. Oke, terus kita juga pasang lagi ini ya. Oke, sudah. Jangan lupa ya, ini dipasang, ini dipasang. Nanti tinggal pasang ini ya. Ke sini. Keyboard ya, tinggal di baut.
Nah ini ya, kita sudah selesai. Ini kita booting dari SSD ya. SSD ini memang agak nanti akan sedikit lama dia karena harus install driver dan lain-lain gitu ya. Karena ini baru dipasang di sini. Itu ya caranya. Jadi tadi memang kalau untuk yang tipe ini agak sedikit rumit ya. Beda dengan beberapa laptop yang lain. Tinggal buka belakang gitu ya. Kita tinggal pakai tinggal ganti spare partnya. Nah, kalau ini kita harus buka keyboard dan lain-lain. Makanya ini harus sedikit apik gitu ya, sedikit hati-hati. Ditakutkan ada beberapa yang rusak lah gitu ya. Mungkin itu aja untuk video kali ini. Seperti biasa, jangan lupa like, share, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.